Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan kembali menggelar Kongres Budaya Banjar di Kalimantan Selatan. Dalam kegiatan ini jua, digelar badandaman selajur makan malam baimbai Paman Birin wan bubuhan Banjarmasin nang tumatan banua subarang di Gedung Mahligai Pancasila. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan kembali menggelar Kongres Budaya Banjar di Kalimantan Selatan. Kongres Budaya Banjar kelima nang mengangkat tema silaturahmi dieratkan, nilai budaya Banjar dilestarikan dalam upaya untuk melestarikan nilai-nilai budaya Banjar nang mulai luntur karena pengaruh globalisasi ini, jua digelar badandaman selajur makan malam baimbai Paman Birin wan bubuhan Banjarmasin nang tumatan banua subarang di Gedung Mahligai Pancasila, Jalan Suprapto, Banjarmasin Tengah, malam Sabtu 29 November 2019. Dalam sambutannya, Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor menyatakan, adanya kerukunan bubuhan Banjar ini maka maulah tali silaturahmi akan terus terjaga dengan baik. Terlebih kongres terus terlaksana dengan baik saban tahunnya, yaitu dengan mendatangkan seluruh pengurus kerukunan bubuhan Banjar di tingkat provinsi di Indonesia. Kehadiran peserta kongres dari luar negeri ini pun diharapkan Sahbirin Noor, perantau banua di luar daerah wan luar negeri tetap bisa mempertahankan nilai-nilai budaya leluhur banua. Sebuah gerakan untuk memperkenalkan kembali ragam budaya Banjar di tengah kehidupan masyarakat yang semakin mengglobal. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan bersama dengan budayawan, seniman, sejarawan, lembaga budaya Banjar dan unsur kebudayaan lainnya telah sepemikiran dan memiliki kesamaan pandangan dalam mendorong dan lebih menyadarkan masyarakat tentang arti pentingnya kebudayaan yang diwariskan oleh orang-orang yang terdahulu. Dan budaya Banjar tidak hanya kaya dengan jenis dan bentuknya, tetapi memiliki kebermaknaan dari berbagai sisi kehidupan manusia, di mana budaya Banjar mengandung pesan pendidikan, pesan moral, bernilai hiburan dan keindahan, serta diperkaya dengan petua-petua dan ujar-ujar atau pepatah semboyan yang bermanfaat bagi harmonisasi kehidupan masyarakat. Sementara itu, Ketua Kerukunan Bubuhan Banjar Rudi Arifin, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, Kongres Budaya Banjar kelima ini kada hanya dalam rangka memupuk silaturahmi dengan bubuhan Banjar di seluruh provinsi di Indonesia, namun jua membahas penetapan pengurus baru sebagai Ketua KBB tahun mendatang. Menurut Rudi Arifin, penguatan budaya Banjar dianggap untuk mengimbangi derasnya pengaruh teknologi informasi wayahini, di mana media sosial sangat gencar wan telah mempengaruhi khususnya generasi muda. Warisan budaya nang teridentifikasi, ujar Rudi Arifin, dapat dilestarikan untuk menjadi objek wisata, menumbuhkan ekonomi kerakyatan, baik objek wisata ziarah maupun ekowisata lainnya. Tapi ada beberapa program kerja khususnya di